Kilamen lo takin ang sam Pa Zion Kapu Topan thupha ang piaksak hen o. Halleluiah. Topan a Kha Siangtho eite a khawnkhongin hong pian tunin a hopihna tampi hong neihsak khit manin Topa Kha Siangtho khutbetna pia ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Minthanna le pahtawina vangliatna khempeuh Topa Kha Siangtho in tang tawntung ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah hih pawlpi kong pai a kipanin ah tamveipi tak note nong itna uh nong lak uh a, tuate sung pan tuni-in ah tampi tak mah in ah na hih theih bangun nau etna nong neih manun innkuan aitangin ah lungdam thu hong ko masa ing. Hong pia kha lo na om phial uh leh zong kilungdam veve hi. Halleluiah. Pasian in ah ki-itna i pawl sungah hong guanin khat le khat ki-etnate hong khangsakin, tutung bang nau en pen tangval le nungak hong tam pai se hi ve. Halleluiah. Tuate sungah Sangbawite khawng hi zen ve aw, ka nau en uh maw. In ah Siamah Vungbawite cih khawng hi in ah, Pasian in nupite a buai laitan zong tangvalte nungakte khawng zong nau en in hong zang thei hi cih mu ka hih manin ah lungdam ing. Amaute zong lamet om hi cih zong thapia nuam hang ei maw. In ah ka tankawk kum in ah Kawl siamah khat nei ka hi ve uh a. Ka siamah nu pen ei zong Tonzang khawng a Kawl pau i siam loh man a i diam zong thei lo. Ka siamah nu pen naw ci den kei cia, tua pen ko thu khat vei gen leh subject khat hong lak sungah pen naw tam lua mahmah in ah 45 vei cih bang ko na ciaptehsak e. Naw, ho ke naw. Siamah piora na le naw, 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 naw ci a ciang a ko a tua bek na ciamteh in a bio na ciamteh kha lo e. Amah hong hilh pen chemistry, bio cih khawng pen ko neu lai kisin in ah tua pen na ciamteh kha lo mawk ka hih ciang uh a, zahpih kha ka hih man uh a, ama subject pen laiphi kuan ciah a kia ding kihi mawk ahi ve. Tua in bang phawksak mahmah hiam cih leh Pasian tuni-in ah a mi siangthote a khualna tawh hopihna tuamtuam kal tengin hong nei in ah, hong hopih dingin ah a zat praise and worship leader te zong hi in ah, lasakna tungtawn in ah ahi zongin ah, media pan ahi zongin ah, vaiba pan a laigelhna ahi zongin ah, pastor tuamtuamte i thugente tungtawn in ah a mite hong hopih den hi. Halleluiah. Ahi hangin ah a mite ka bio siamah nu dan in ah mi et in ah, i nek theih kei leh pen ama subject a kikia hi thei mawk ahi ve. Kha nasem khat hong kipeih leh zong ama subject i hon ding thupi hi. Halleluiah. Pastor khat hong dintoh leh zong tua ni hong gen pen Pasian in ah ei pawlpi a ding a deih a amah zang a hong hopih na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Numei khat in hong gen leh zong tua tungtawn in ah Topan hong hopih ding cih pen i lungtangte i hon det ding pen thupi sa mahmah ing. Sia dangte in zong thu tuamtuam hong gen in ah tuate zong subject khat ta mah hi pah hi. Tua mah bangin ah teci panna lasaknate zong subject khat ta mah hi. Tuate i hon toh ciangin ah vantung dongah Jerusalem khuathak dongah tuate in ah hong mualsuah ding na hi mawk hi. Halleluiah. Lai a hong din mipi Topan thupha hong pia ta hen. Kha lam laivuan khempeuh hong ngiat in, tuni hong pai le online a kikhawm khempeuh Topan ah thupha hong pia ngiat ta hen. Pasian kammal Lai Siangtho simna nei nuam ih manin vekpi in ah ding ngeingai ni leh. Tuni in ah kong tangtel Pasian kammal Lai Siangtho simna kong nei ding a, ken khatvei kong sim khit ciang mipi kong kizuisak ding hi. Late dawng 73, tang 10 le tang 7na kong teel hi. Late dawng 73, tang 10 le tang 7. Pasian biakinn sungah ka pai ciangin a thutawpna dongte ka tel hi. Hehpihna tawh zui uh leh. Late dawng 73, tang 17. Pasian biakinn sungah ka pai ciangin a thutawpna dongte ka tel hi. A thutawp dong a tel pen thupi mahmah hi. Thulai theih khawng hoih loin, a mong theih hoih loin, a tawpna dong a theite a thei taktak kici in ah, den a laiphite zong a ong hi. Halleluiah. Sia Vung in a hehpihna tawh Pasian kammal Topan zatsak nan, thungetna hong neihsak nan tuni ka lungsim ah om ahih man Sia Vung hehpihna tawh stage tungah nong paina in ah hong cial nuam ing ei. I vekpi in ama thunget khit ciangin ah sawl kul nawn lo in ah tu kik ding hi hang. Thungen ni leh. Topa Pasian, tuni zingsangin na tapa Sia Sangpi in ko teng adingin nangmah tawh ka kinai semsemna ding uh ahi zongin, nangmah thupha ka ngahna ding uh ahi zongin, Topa nong zatsakna dingin keima muk le kam pan nangma kiangah nget ding deih ahih manin, Topa Pasian aw, tunin ka lungsim khempeuh tawh nangma kiangah thu kong ngetsak hi. Na tapa zang ngiat inla, nidang tawh a kibang loin tunin a lamdang takin na sathau nilh inla, a genkhiat khempeuh nangma deihna tawh kituakin, aman a genkhiat theihna ding le mipi ading zong thupha ngahna suahna dingin, Nazareth khua Jesu na min tawh na tapa thupha ka pia hi, Jesu ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Praise and worship a siam mahmah siapi khat in ah, a makaih ding ciangin ah lawmte tawh tukhawm in ah la sin in ah, siam mahmah khin ahih hangin ah la sin ziahziah in ah tua sungah a gen zel thu khat ka lungsim ah hong om mahmah a. Tua in bang gen zel hiam cih leh, tunin praise and worship makaihna ah nang siamna tawh makai dan in ah kingaihsun ngei kei un. Nang i la teel theih man zong, na ki-ap zawh man zong hi khol lo thei, khat veivei zong na ki-apna zong tawm kha thei ding hi. Tua ahih manin ah na la makaih khawng hong nop mahmah leh, bangci hiam cih leh, Topan tua ni pen a mipihte, a mipite, Topa in ah a tate tungah kha a nong vak nop dan tuate tawh a vak nop man a, nang i picin man le ginat man hi zaw lo in ah, Topan a mi siangthote khualna tawh nang hong zang hi cih zong thei in ci mawk ahi ve. Sia tuamtuamte in thu ka gen uh a, a siam pen zong kihi tuan lo hi. Ahi hangin ah Topa Kha Siangtho in tuni-in ah ahi zongin ah a beisa thute hong hopih nop thu pen, kote siam ni panin ah, kote i thupit manin ah revival hong kia den hi zenzen lo hi. Sia Suan in a gen pen tha ngah mahmah kei ve. Kei hun zat nisimin hong huh nuam tam uh teh ci se ve maw. Ama hun ciang a huh ding ding den kei e. Pawlkhat hun ciang lah revival khawng kia deuh e. Pawlkhat hun ciang lah la khawng kia deuh e. Tuate khempeuh pen tua a tu mipite le online a a ente Topa Kha Siangtho in a vak nop dandan ang vak hi cih zong tuni-in ah gencian nuam hi hang. Halleluiah. Tua manin ah sia khempeuh i thugente pen subject tawh kibangin, tua mah bangin ah a tuamtuamin ah Topa kammal tawh hong hanthawn khempeuh zong, Topa in ah tua ni a dinga ei kha a nong vak nopna hi. Pawlkhat leuleu in ah bang ci hiam cih leh, tua na sermon pen pawlkhat na kap nopna hi cih khawng a gen om e. Tua pen upa lamte hi, ahih kei leh local board te hi, tua pen hua group te hi a ci khawng om zanzan e maw. Pasian hehpihna tawh tuate a ding hi tuan lo hi ei. Pasian Kha Siangtho in a lawn peuhpeuh a ding hi lel ahi ve. A kihong khempeuh a ding hi lel Pasian kammal pen. A mimal tung zong a kinga a bat hangin ah Topa Kha Siangtho in a zat nop peuhpeuh in tua ni-a hong gen bangbang pen i cidamna hong hi ziau ding hi ei. Halleluiah. I daupai nang hi ziau lel ding. I thupha ngah nang a hamsapi lo khat a Topa in hong piak nopna zong hi thei hi. Halleluiah. Tuni-in ah tampi gen ta kei leng zong Topa Kha Siangtho in na sem mahmah. Tu sung tengin i buaina tuamtuam zong om kha thei mah ding a, ahi hang tua Topa Kha Siangtho nasep ahih manin Kha Siangtho in tua kha ni nasepna khempeuh gualzo ding cih pen i thungetna le ka upngamna hi. Topa Kha Siangtho nasep dingin vai tuamtuamte i ap ding a, amah muang leng Topa in hong zawhpih ding hi. Pasian kammal ah lut kik ni in ah, Pasian biakinn sung ka pai ciangin a thutawpna dong ka tel hi ci. Late lai-at pan ah Pasian biakbuk pai pen thupi sa mahmah mawk ahi ve. I nisim nuntakna ah thu tam veve hi. Zingsang tho phet, haza bang namte zang le i ha to pen ding. Tho phet bang kammal zang le hoih ding. Bang lamah zi pai leng bangte lim ding ci-a kipan. I nisim nuntakna lam tampi lua, gen ding maw gen lo ding, vaiba at ding maw at lo ding, hih thute gen ding maw gen nai lo ding cih nangawn tampi tak i mai-in a om hi. Tuate ah Topa in ah a biakbuk a dong leng pilna hong pia, a thutawp dong i tel zawh loh thu tampi, buaina tampite Topa biakbuk ah thu ngen peuhpeuh leng innkuan sung nuntakna ahi zong, i maban i pawlpi kalsuanna ahi zong Topa in hih panin hong hopih ding cih pen a kammal tungtawnin a pulak hi hang. Topa in i tan ciat ding thupha hong pia ta hen. Topa hoih hi ci-in ah denin ah zong i awng ziahziah khin hi. Late dawng 70 tang 1na ah, Israel mite bangin a lungsim a siangtho, a thutang mite tungah Topa hoih takpi hi ci ahi ve. A lungsim siangtho, kuh ngiaunguau lo, mi khawng lungsim pia lo cihte khawng pen Pasian in Topa hoihna pen ama nuntakna lak lo hi ei. Mi kipawl nuam mahmah a tamzaw pen maw a lungsim a siangte mah hi ei. Pasian zong tua lungsim siangthote pen ngai ei ve. Im im in ah thusim tam neih lua cih khawng maw, thusim i belh a vekpi a pulak ding cih tuan lo hi. Makaihna a kithamte i ip hun om ding, pulak hun om ding. Ahi hangin ah lungsim siangtho tak ang kikholhpihte bel ki-it mahmah lel hi ei. Lungsim siangtho a nei ding Topa mi siangthote Topan khatvei a thakin hong piaksa lungsim hong guan kik ngiat ta hen. Halleluiah. Topa hoih hi i cih i nuntakna sungah hong tangtung ding i deih taktak leh lungsim siangtho in thutang ngiat mite pen Topa in ah it in ah a hoihna amau nuntakna lak hi ci. I Khristian nuntakna Topa hoih hi, kei innkuan sungah, Topa hoih, kei mimal sungah, ka pawlpi sungah i ci phial zongin lungsim siangtho le thutang i neih kei leh pen tua pawlpi ahi zong tua mimal nuntakna pen nuam tuan lo mawk ahi. Lawmtaka zong nuam tuan lo. Tua manin ah hih Topa kammal bangin ah Topa hoihna a mu dingin lungsim siangtho nei-in thutang tak tawh a nungta zo dingin Topa in ah i thanemnate hong hehnem, gualzawhna tawh hong tonpih ta hen. Mihingte i et ciangin ah Late lai-at pan ah dawng 73na tang 2na bang na ci hiam cih leh, ahi hangin kei ka hih leh ka khe kisui puk dektak a, ka khe tal dektak hi. Sawm le, a nuai-ah 3na en suk lai leng, migilote daupai-in cidamin zol hiuhiau uh ci zen ahi ve. Migilo i cih ciangah i gei-a tute hi lo hi ei. I naseppih, i kim i pamah upna tuamtuamte en lehang, supervisor-te bang sawm a khat pe lo le luai ve. Thum lote maw. Pawlkhat bang pen Nipi ni zong kikhawm lo. Tuni tak bang dawngthawng khawng pai leng mi nuamsa mahmah le luai ve. A sawm a khatte uh amau zek hi mawk ta ven, biakinn tun lopi uh. Tua ciang lumu i zong nei se lo hi a, ki-itna khawng om lo lel. Nuamsa thei mahmah in zol pingpeng un a mel hoih thei mahmah hi ve. Late lai-at pan zong hih danin a na genin, bang hang hiam cih leh migilote daupaina ka muh ciangin kihisakte ka eng hi ci zen hi. A neu 3na ah mi a kihisakte pen ki-eng baih mahmah hi ve, mi hoih pian khawng, mi minthang, Pasian zahtak lo khawng khangnote in ki-eng baih mahmah hi. Singapore ah ni khat tangsiat khat tawh Pasian hopih ngei ahi ve. Tangsiat. Tuang bangci hopih hiam cih leh Singapore mentate khawng pen Kawl mentate sang ngo zaw hi ve. Sente hi maw kai cia maw. A menta mite zong ngo zaw. Ahi hang maw, Singapore te kamsiatna khat uh mai dimdim a tangsiat nei tam mahmah hi. Pasian hehpihna tawh ei pen khat le nih in a thuak kham sam hang, a tamzaw tangsiat khawng kibuaipih lo vial ei ve. Khat sal khin pan le hih lamah khat om zel, khat sal khin le hih lamah om zel. A nak khawng bang buaipih mahmah hi ve, tangsiat neite in maw. San velval liangin na sa mahmah hi ve. Tangsiat na neih loh zong Topa thupha hi. Halleluiah. Tangsiat i neih loh zong Topa thupha hi ve. Pasian in ka nak a tangsiat khat hong koih in, hih mentate khawng na en le ken hihte, hih natnate zong ka piak hi in, eng se dah lel in, na hih bangbang lungkim in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Mikangte khawng maw hau hi ci-a, menta mi, millionaire-te khawng en zenzen hang maw, Pasian a zahtak lote adingin ah a thuak ding khat pawlkhat om thei hi. Zawng thingtheng a bangmah tangsiat nei lo khawng a, meima tum nei lo khawng a, i khedap khawng khauh phekphak ta mah leh a bulh thei ding khe cidam lua mahmah i ciang a, Zogam bang a pen mi khat pen khedap a neu tung a kipan bulh lo ahi ve. Ko a mi thei maw. Guling tung khawng pai le a guling kitan phekphek del dan. In tualzang khedap khawng tai a phanat ci ni, mawtaw tai a te ki-at hi in, tua khawng pat dikdek zo khawng ki-om e. Tu khawn tuate bulh kik peuhmah leng baih dek lo de ve maw taw, khedap khauh cih ta khauhte. Khedap ahi bangbang hong bulhsak thei pen Pasian na hi mawk ahi ve. Halleluiah. A hau mahmahte zong hih ci dan in ah i ngaihsut ciang noptuak i sak hangin ah, hih taka pan Salan lai-at pan lungsim nopmawhna in ah na na ngaihsun in, ahi hang i enkhak loh ding zong thupi sa ing. Tua dana a hau tata pen kiphasakin angsung gitlohna tawh kidimin a neu 6na ah, ahi, tua ahih ciangin amaute in khainiang bangin kiphatsakna ok uh a, puan bangin ngongtatna silh uh hi. A ngaihsutnate uh gilo in hi kisa mahmah mawk uh hi. Tuni-in ah thu um lo mi, biakinn pai nuam lo mite khawng tawh na kiteh ciang senpi heuhau khawng om kha ding hi ve. Na muhna amaute zol hi khek ding, nuam a sa mahmah zong om kha thei ding hi. Late lai-atpan zong tua bangin ah amaute muh ciangin ah eng hi cih pen kimu thei hi. Mi thusimna zong nei tuan loin a neu 8na ah amaute in mi thusim loin eng pau mahmah uh hi mawk ahi ve. A pau uh hang kamsia tuan lo hi lai. A neu 9na amaute in gensiatna in, amaute i gensiatna in vantung dong ban to a, a kiletsakna tawh leitungah thu gen kawikawi uh hi. Tuni-in ah Topa Kha Siangtho hong hopih ciangin ah i kigensiatna sang lua vantung na ban hi ci mawk ahi ve. Tuni-ah i natnate sungah kigensiatna sang lua hi. Mi khawng i gensiat le vantung ban hi ci-in na gei vuate kiang na hopih sin uh a. Halleluiah. Halleluiah. Ka neu lai uh a ka pan bang ci hiam cih leh na phat zawh kei le gensia dan ci lel ahi ve. Mi phat nop kei le gensia lo ding hi lel. Note a kipan kei nuntakna tuah dingin tuni-in Topan a thakin hong puah ngiat ta hen. Pawl sungah kigensiatna tam lua i cia tua a sikhop kei hi ve. Pasian kiangah tung lua. Nang thei, nang upmawh dahna, na khuapihte tawh kigen khawng, na sanggamte kiang gen khawng, na upa kiang gen khawng, na lawmngaihnu kiang gen khawng na sak leh Pasian kiang tung zen ahi ve. Tuni a kipan kikhel sawm ding hi hang. Halleluiah. Pawlpi i hih leh mi gensia sia se lo ding. I phat zawh kei leh om phiuphiau ding. Tua dingin Topa in ah cidamsa in inn lamte hong zuansak ngiat ta hen. Pasian kiang tung hi sanggamte. Mi khawng i gensiat khat leh Pasian kiang tung hi. A hoih lamin i pau leh zong Pasian kiang tung veve hi. I hoihna ama kiang tun mah bang hoih lohnate zong Pasian kiang tung mawk ahih manin Salan lai-atpa tungtawnin mite gensia lo dingin Topan a thakin no suahsak ta hen. Tua bangah kiphasak tata mite in phat hi ci lailai vua. A mi thumante phat loin, thuman lo tata kiphat, kiphat in mate. Nuamsa semsem lai uh ve, diang amam lai, nasia mahmah. Tua ahih ciangin amaute phat, amau, tua ahih ciangin mite in amaute phat uh a, amaute i mawhna zong lo uh hi ci lai ve. Mi thuman tata khawng mawhna kizong zawsop hi. A thuman lo tata khawng kuaman zong ci nuam lo sese e. Koihna khat a kinei vet bilbel e maw. Thuman lote khawng a kiphat leh zong nuam lo pah kei lel un. Zong heh luat pah kul khol lo. Pasian thukhen nam vive kihi lel hi. Halleluiah. Ei pen a mi, a picing lo mite in maw, picing lo ngaihsutna tawh. Tu-in ah, utan in ah, tua bangin ah thu na gen ngei ei ve. Lai Siangtho kammal tawh zong kisun mahmah. A picing lo mite in ah, a picing lo ngaihsutnate tawh, a picing lo, a kicing lo khensatnate i khen manin kikhial thei hi ci mawk ahi ve. Leitung bup in hong zahtakpih mahmah, leitung gam bup a makaipi, UNO makaipi pa U Thant in tua bang thu na genin mite a kilem lo kim lai kilemsak kik hi. Sanggam u le naute, khensatna mihing i hih manin kikhial thei hi. Halleluiah. Picing lopi man zong kikalsuan thei hi. Ahi hangin ah tuate Topa in ah i picin lohnate ah picinna hong makaih hen la, Topa Kha Siangtho in tuate hong puahpha zaw ta hen. Tua bek tham loin Pasian in bang cih thei ding i hiam cih in ah, tang 12na ah, amaute migilo ahi uh hi. A tawntungin a tungah 11na, amaute in Pasian in bang cih thei ding ahi hiam? Sangpenpa in phawk ding ahi hiam ci uh hi. Pasian nangawnin tan nai nawn kenteh, hih migilote, hih mi thahatte, upna tuamte, ahih kei leh tu laitakin a mihau deuh pawl tuamtuam panin ah a omte, Pasian in zong thuhilhna nei kenteh ci-in ah i lungsimah i ngaihsun kha thei hi. A tawntungin nuamtakin om hithiat uh a, 12na, amaute hauhna uh khang semsem zaw lai hi ci. Muslimte bang hauhna khang semsem mawk e. Zinan tungah na teng kha lai zang uh e mataw. Hauh cih taka hau uh. Engineer khat tawh khatvei ka kiho leh bang ci hiam cih leh, Kuwait ah tawlkhat hih aircon bawl in ah ka na om in ah, a hauh dan uh bel a lamdang hi ci hi ve. Ko a lo tama maimaite i nek ding, hih engineering te i nek ding khawng pen mat le zet in ah nek le dawn pen a nam tuamtuam hong lui den zo hi, ci-in ah a hauhnate uh tampi tak hong genna khat za hing. Amaute pen a hauhna uh khang in ah, leitungah mihau tampi, upna nei lo mihau bang om in ah, nu le nu, pa le pa kiten ding khawng a ut haihai tata, hau cih taka hau maw kai ve. A hiang tuate a eng lo din Topa in ah eite thupha hong pia ta hen. A eng ngiat lo din Topa in eite hong makaih ta hen. Bang hang hiam cih leh, sun thapai in gimna ka thuak a, zingsang simin hong kithuhilh hi. Ei a hoih tata kingaihsun a thungen zo zaw deuhdeuh khawng cidam lo e. Pawlkhat mah thu ngen ngen in dam lo zaw sop e. Biakinn khawng pai tangtang in a innkuan vai khawng so nei nai ke. Ahi hangin Pasian tua tawh khawl lo hi. Halleluiah. Pasian it tantan siangtho nuntakna kalsuan ta se mah leh mi tawh kilamdang khol lo khawng a om om kha thei hi. Hih takah 15na panin ah U-turn khat hong om mawk ahi ve. Mihingte leitung ngaihsutnate ngaihsut ciang noptuak mah hi. Nek le dawnte zong kicing mah hi. Hau semsem mah uh hi. Cidam hilhial mah uh hi. Ahi hangin ah Salan lai-atpa in ah a neu 15na ah, 73 a neu 15na ah, tua bangin thu a gen hi leng nangma mite tungah a thutak lo ka suak ding hi, ci. Mi kician lo, mi gina lo, Pasian a taisante hauzaw hi cih bangin a gen kha lai zang hi leng, mipi mai-ah kei pen citak lo, thuman lo ka suak ding hi. A nuai-ah simsuk leng 16na, ahi hangin hih thu bangci hiam ci-in ka ngaihsut ciangin kei a dingin a lunggimhuai mahmah nasep khat zong hong suak hi, ci. Leitungah Pasian zahtak lote thu khawng ngaihsun sun leng i lunggim hi mawk ahi ve. Ahi hangin ah Pasian thu mi nuamsa i suan a om leh sun le zan a ngaihsun sunte pen mi nuamsa kihi ziau e. Mi hoih lohna khawng maw ngaihsun kha vang lek leuteh nupa kikhen thu khawng zan khat bang kimu lo ziau hi. Mi kitotna thu khawng ngaihsun kha vang lak leng kimu thei loin, a zing ciang ihmu thei kei leng nasepna kisenpi lo mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih thuman lo mite nasepte le ngaihsutnate tampi takin ngaihsut lo din tuni-in ah Topa in ah amah bek a ngaihsun a, lungsim a cidam ngiat ding le a kha cidam din Topa in thupha hong pia ta hen. Hih a neu 17na bang na ci lai hiam cih leh, dena i bulphuh ahi Pasian inn sungah ka pai ciangin a thutawpna dong ka tel hi, ci. Leitungah pai theihna tam mahmah, i lungkham ciangin zong zumun phual ah kipai thei hi. Tangval pawlkhat bang night club khawng pai thei. A lungkham ciangin ah i vengten zong kihawh thei. Ahih kei leh i bangkua teng tawh, i tanau teng tawh nipi ni kikhawm lo liangin kihehnem thei hi hang. Ahi hangin ah thutawpna dong le leitung a kipatna pan a tawpna, thu a patna pan a tawpna, Alpha le Omega a thei Pasian tungah, Pasian biakbungah bo ka pai leng a geelnate kitel zaw hi. Halleluiah. Mihingte na hih leh a beisa thu khawng, tua thupiang khat khawng tawm khat kithei in, hong tung ding thute tawm cilik khat geelkholin kingaihsun thei a, ahi hang Pasian pen a vekpi-in ah a thei Pasian hi. Halleluiah. Dawimangpa'n zong a beisa thu en thei in, tu laitak a piang tawm khat thei in, ahi hang hong tung ding thu pen i Pasian danin thei lo hi. Tua manin ah biakbuk ah a paite in ah thutawpna dong Pasian geelna pen tel zaw hamtang hi. Topa geelna, Topa biakinn panin a tel din Topa in thupha hong pia ta hen. Hannah in ah ta neih loh ciangin Samuel masa a lian 2na sungah nau neih loh maizumna pen a lawmpa tungah zong tun den loin, a tun kha phial zo in Pasian biakbuk ah tun ahih manin Topa in ta neihna pia lel hi. I maizumna, innkuan sungah i cidam lohna, mite tungah i gen ngam lohna, i cinna, i gah theih lohna, sum tam i neih theih lohna pen hih Pasian biakbuk ah paipai peuh leh teh Topa in hong pia nuam peuh leh siampi khat zanga, tuisik khat zanga, kha nasep ni khawng tawh kituakin a dam tam mahmah hi ve. Topa in hih biakbuk panin ah i ta neih theih lohna, i sum neih theih lohna hong pia thei lua hi. Sanggamte, biakinn mah zuat dinga i pai tangtang ding pen thupi sa ing. Samuel masa a lian 3na ah tua biakinn ah Samuel lum kiukeu in Pasian in hopih hi ci mawk ahi ve. Inn panin zong Pasian thu ngen thei hi hang e. Inn tek pan zong lupkawm in zong kingen thei sam, a hiang Pasian biakbuk pan Pasian hopih leng, sani thungetnate pai leng, ni nih ni thungetnate pai leng, ei kia mimal in zong i pai nop leh hiah siapipa pan zingsang tung no le zong hong hon ning a ci ngeu ahi ve. Sia Guk in tawh kinei hi. Pasian biakbuk a thungen khong tam mahmah peuh leng Topan pen siate hong piak thei lo, amah hong piak theihna tampi nei lai hi. Siate zanga zong hong piak theihna tampi nei hi. Na thungetna Topan ah hong za nuam a, Samuel ban ko siate bang zong sani thunget khawng pai tangtang leng Topan hong hopih ding na hi pan ahi. Thungen lo siate thugen hing khol lo hi. Thu i nget zawh loh ciang i thugen pen hing lo hi ziang. Sani thunget pai kul, antannate zong pai kul, i siam kei zong, i thangah kei zong pai tangtang ding. Local board member te zong nungin ah ci zalzal kei ve. A thukim, a thukim lo thei lo. Makaihna khat peuhpeuh zong i gualzawh theihna na thu ngen ding hiang. Pasian hehpihna tawh ihmut suak pipin pawlkhat bang zong tuna hong pai ta hi. Thu ngen to lai ding hiang. Thu ngen leng Topan hong zawhpih ngiat ding hi. Halleluiah. Pasian biakbuk ah Pasian in hopihna nei hi. Mundang tampite zong hopih thei samin a biakbuk ah Samuel Topan hopih in a sep ding na khempeuh hilh mawk hi. Leitungah Pasian a sep sawmna tampi om hi. Tuate nang le kei hong hilh leh eite pen kidawm khol thei ding hiang. Eite pen mi sangin ah tei zaw ding hiang, cim zaw ding hiang cih pen kithapia nuam hiang. Daniel a lian 6 a neu 10 pan 10 en suk lehang, Daniel in ah Pasian biakbuk zong pai zo lo. Daniel omna, a saltanna khua panin ah Jerusalem, Babylon pian panin ah Jerusalem dong pen a tawm pen tai 900 bang kigamla hi ci mawk ahi ve. Tua panin Pasian biakbuk tung zo lopi in ah a om laitakin a bang thu hong piang lai hiam cih leh, Pasian tawh kizomte a tangthu theihsa mah bangin humpinelkai khumna kikhia ding cih thu om lailai hi. A hiang hih pan pen Pasian itin ni khatin thumvei Pasian biakbuk Jerusalem biakinnpi lam nga-in thumvei thu ngen zen hi. Sanggam u le naute, biakbuk tung zo lo nasepna hangin om kha thei mah ding. Daniel ban na om uh le zong ni khatin thumvei na ngen un. Muslimte bang pen lamdang sa mahmah ing. Amau thunget hun a tun leh phek neu khat lan thu ngen suk ziau lel hi. Company ten zong tat nai lo hi. Khristian tua bang dingin Pasian a deih hi mawk ahi ve. Ni khatin thumvei ngen takpi leng Daniel banga pil dih lel hi ve. Amau sang pil zaw lai ding. Tua pen Pasian deihna hi ve. Tua manin a ZPC biakinn lam bang nga teutau in mataw, taisan panin a ngan thu ngen ngen leute Topan a nasel lo dih ven mate. Daniel sang pilsak zaw lai dih hi ve. Samana khawng panin ah koi lam hiam bel kei zong thei tuan lo kai ve maw. Tam kuam cih pong dan a na. I tuntunna panin ah i ZPC biakinn omna, Pasian omna lam ngai in ah deih pan thu ngen leng Topan hong ngai ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nasepna hangin ah Daniel ten ah a gam uh a ciah zawh loh hang Pasian biakbuk it in ah thu a nget manun Pasian in hopih hi. Upna sungah i mi masate etteh ding tampi tak om hi. Pasian upna muanna tampi tak a neih manun leitung nuntakna, leitung nopsaknate amau nuamtakin a na zang lo un ah, pemta bang Abrahamte bang na na pai lel in, tawntungah kip mahmah khuapi a zuante hi hang. Halleluiah. Hih leitung nopsaknate tawh kingah leng, tunin puan hoih lei leng a zing ciang a hoih zawng piang. Phone khat bang hong a thang khat lei leng a zing ciang a hoih zaw khat min hong release lel. Mawtaw a hoih penpen tu kum model i tuan leh a kum kik ciang a model thak hong om hi lel. Tua ahih manin ah hih leitung nate tawh eite kingah thei lo hi hang. Amaute pen zanin mangmat tawh kibang lel ding a, na khanlawh ciangin amaute bangci pian hiam ci-in na phawk nawn kei ding hi, ci-in ah a neu 20na kigelh thei hi. I en mahmahte zan khat thu in a beimang lel dingte hi lel hi. Tua manin ah 25na tuaksuk lehang, nang sim loh vantungah kua nei ka hi hiam? Nang sim loh ka deih dang leitungah kua nei, leitungah kuamah om lo hi, ci. Sia Michael in sakpih zelin a ni nih thungetna ama phuahte sungah zong kihel hi. Pasian i neih nak leh i neih dang tampite sangin a kicing zaw na hi mawk ahi ve. Zi neih zong thupi mah ei. Ta neih zong thupi mah ei. A hianah Jesu neih pen mawtaw neihte zong thupi mah in, inn neihte sangin a thupi zaw hi. Mimal kim Jesu tawh kithuah theihna i neih nak le pen na khempeuh a kicing taktak ahi ve. Halleluiah. Ta khempeuh i neih hang maw, ta khempeuh thumang tuan kei le i lungkim thei lo. Pawlkhat bang nuniang bang pen US hong tung kim nai lo, a lungnuam lo e. Ta neih hanga zong lung kinuam khin tuan lo. USA tung khin ngeingaite zong lungnuam tuan lo hi. Kiom ngeingai kikham, lung kikham veve. Mawtaw neite zong lungnuam lo. Inn nei khempeuh zong lungnuam hi tuan lo. Jesu a nei taktakte pen hih taka i neih leh vantungah, leitungah nuam dinga, vantungah Jesu tawh i kithuah a i neih takpi le vantungah i go i gam ding pen Jesu mah hi. Halleluiah. Tua manin ah hih leitung panin kisin dingin i nisim nuntakna Jesu tawh a tonkhawm ngiatngiat in i biak i Pasian in thupha hong pia ta hen. Ka khup nadingin ah Henry Ford a cih khat om in ah, ni khat ci phot ni. Mawtaw bawl siam mahmah technician khat in ah mawtaw sia khat hong bawl ahi ve. Hong bawl bawl in sun thapai a bawl cianga a mawtaw pen bawl thei lo. A bawl thei lo cianga cimawh pian in ah lam gei-ah a mawtaw koih in ah hong din laitak putek khat hong pai in ah, tua putek pan ah hua mun khat pen lakhia inla, hoihtakin a nul inla, thun kik leteh na set engine hong ki start thei ding hi ci-in a gen hi ci. A tua pan zong ama cih dan lian in ah mun khat lakhia in ah nul siang in ah a thuah kik leh tua mawtaw pen engine hong kipan kik hi ci. Tua hi ciangin ah amah zong lamdang sa in ah a putekpa et leh midang na hi peuhmah lo in ah Ford mawtaw a bawlkhiapa Henry Ford na hi mawk hi. Tuni in ah nang le kei i ki-start theih lohna teng start sak thei pen a nungta Pasian bek mah hi. Halleluiah. Lei piancil a hong bawlpa nak theih lo zen hi ve. I cidam nang zaw thei lua hi ei taktak a maw, biakbuk pan a pai peuh leng hihte, hih namte ne kha peuh leh cidam hi lel. Hih namte ne leh a tuitu khong a khangpa hathat ding khong a thei lua lel ahi ve man. Pasian biakbuk ah cidamna zong om hi. Pasian biakbuk ah hauhna zong om hi. Daupaina zong om hi. Mapaina zong om hi. Pasian nang hong bawlpan tuni in ah tel mahmah hi cih nakpi takin ah i theihsa kiphawksak kik nuam hi hang. I vekpi in dingto ni. Hehpihna tawh khangnote in ah Pasian min phatna la, na makaite in hong makaih lai un la, tua khit ciangin ah tawpna thungetna nei dih hi hang. I melmuh le i ngaihsutna hih ci etpak tawh mi thu khen lo ding hang a, Pasian in ah eite nuntakna na lian tampi hih biakbuk panin ah hong semsak nuam lai cih phawkin Pasian lam a tu kal sung Kha Siangtho makaihna tawh kalsuan dingin Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. La i sak khit ciangin ah thupha piakna i siapipa tutung neisak ni in ah ama i thupha piakna tawh tuni biakpiakna siangtho a mansak suak ding hi hang. A mai-ah hi thei teng pai ziahziah lai ni maw, guai khangnote ahi zongin ah ni tul sang cih tawh Topa min phat ziahziah lai ding hi hang. Amen. Phat ziahziah lai ni guai. Tuni pen siapa in ah biakbuk sung nopsakna maw. David in ah ni tul sang in Topa sungah inn ni khat. Ka lung sungah ka lunggulh pen, a etlawm pen Topa na mel hong mu hong tel nuam si. Leitungah a hoih penpen zong Topa nong itna van zo thei pen hi thei zong hi kei. Mawh nei lo, thepi om lo, kei nong itna, hey. Ka lungtang tawh nang phat phat hi. Nang kiangah ni khat sung om hi, mun dangte ah ni tul khat om sang, i cin zo lam ka kei semsem ta ta thei pen ka ngai pen. pen Topa na min hong mu hong tel nuam si, hong mu hong tel nuam si. Mengkatna hoih penpen zong Topa nong itna ban zo teng tehpih thei zong hi kei. Mong nei lo tehpih om lo, kei nong itna, ko nong itna Jesu. Lungtang tawh hong phat phat ding hi si. Come on, hey! Nang kiangah ning khat sung om hi, dangte ah ning 1000 om sang, kicing zo lamkat thei seng thei tak ka thei pen, ka ngai pen. Nang kiangah ning khat sung om hi, dangte ah ning 1000 om sang, kicing zo lamkat thei seng thei tak ka thei pen, ka ngai pen. Nang om na, hallelujah, oh, oh. Halleluiah, lungdam ko, thungetna nei ning ei. Topa, tuni na tate biakpiakna nipi siangthote nuamtakin a kipat a kipat tawp dong nangmah Kha Siangtho makaihna tawh, Kha Siangtho nasepna tawh, ki-itna kilemna kithutuahna dia zong Kha Siangtho daikaihna tuamtuamte le Topa na tapa Pa Kam le Mukte zangin thugenna, biakbuk nopsakna le a thu tawp donga kantel theihna, nangmah sungah nuntaknate hong gennate a thakin kote mimalte dinah a thaka thupha hong piaksak dingin hehpihna kong ngen uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu Pasian hong itna le biakinn, ama biakinn nopsakna le a thu tawp donga kantel theihna, pilna, siamnate, gualzawhnate in eite le upna innkuanpihte tungah, leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu a min a thakin a om den ta hen. Lungdam ei le, Topa in minthanna tang ei no.